Kalau masih menunggu sang aloti ya, apakah benar-benar baul? Ini waktu menunjukkan 0000. Depannya boys teman-teman, sopirnya lagi ngoyo. You can put your arms around, arms around, arms around what's already gone. It might be too late to say sorry, hey, let me say yeah, I was wrong. For everything you've done, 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 you wish you better run, run, run. It might be too late to say sorry, hey, let me say yeah, I was wrong. When I'm sorry, praise the living, amen. You can put your arms around, arms around, arms around. Kalau masih menunggu sang aloti ya, apakah benar-benar baul? Ini waktu menunjukkan 0000. Oke, kita nanti aja apakah datang apa enggak. Ditunggu sampai jam 12:30. Semangat Pak Ditelo. Mantap boys. Boys, tekan nih, tekan balap, genteng balap. Kosongan balap, rombeng balap. Rombeng paket itu. Ya teman-teman juga Pak Ditelo nggak kepo ya. Ini suara sang aloti ya. Ini suaranya dengarkan. Bentar nunggu truk lewat ya. Ini. Nggak usah nanya lagi Pak De. Udah tak bilangin baul tadi malam itu baul, terus nggak dibanggatin semacam. Udah jelas ya teman-teman. Sekarang Pak Ditelo OTW pulang, oke? Alhamdulillah ada hikmahnya tadi, kenalan sambil bantu ya, bantu nyinari lah. Biarpun nggak bantu tenaga, yang penting bantu biar nyinarin, biar padang ya, biar terang filternya. Oke. Jadi Pak Ditelo kepada semua fan Randy Andika, mania Randy Andika, mohon maaf, bukannya Pak Ditelo itu nggak percaya ya, dikarenakan Pak Ditelo itu udah lama nggak nyotrek ya. Ini kemarin katanya baul ya, sekarang baul lagi. Jadi Pak Ditelo itu nggak percaya, setengah-setengah nggak percaya lah. Jadi mohon maaf, ini hanya untuk memastikan ya. Ini Pak Ditelo posisinya di Tupak, sudah jam 00:04 ya. Apabila ada kurang lebihnya Pak Ditelo mohon maaf. Salam pecinta truk dan bus, salam pecinta satu alodi, Randy Andika, Wahyu Abadi. Jangan lupa dukungannya dengan cara di subscribe, like, dan komen. Jangan lupa dukungannya dengan cara di subscribe, like, dan komen. Juga dibagikan pada teman-teman ya, biar Pak Ditelo Pak tambah semangat. Kurang lebihnya Pak Ditelo mohon maaf ya teman-temanku semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nunggu truk capek barangkali ada ya. Nanti Pak Ditelo soal truk dari belakang, oke? Daripada kosongan. Nggak
nggak tahu ini Pak D tolong nyotrek apa ini. Nyotrek ngawur. Yang ke kanan itu boys ya. Ini loh Kak, ada gambarnya cewek. Ada yang tahu? Kekasih Karangan. Barangkali ada yang boys, juga ada truk cabe. Pak Detelon nunggu di sini. Depannya boys teman-teman, yang tadi. Depannya boys teman-teman. Sopirnya lagi ngoyo. Hati-hati Sam, semoga selamat sampai tujuan. Tetap fokus di jalan.